Tuaj ntsib cov phooj ywg uas thaum ub, yog no cov tseem txawm. Ua tsam no ua thaub kej tas lawm yom. Neb ua thaub kej tas ne tsam no na, neb thiaj loj loj. Thab cauj vau Vaj Lauj, phom duaj cauj xauv Iam Xooj, phom duaj cauj phaj xoov pheej xoov faiv, hais kiam khwm xub nam ves thi, hais kiam pem cauj phaj npwj faiv xaiv, mi thab phas cooj pos loj, thav nab tswj hawj, thav phab nrhuab tso loj, thav nab oom yaj, lau phuv xuv, thav nrov loj khab kuaj, kav neej loj, thav nab huaj li, thav ntuj loj cooj cawv, thav nab daws hawj, thav vam neej loj, thav nab xav vas ncaaj, thav npiaj tuj loj, thav nab xiab vwj, thav npuav xeem lauj, thav nab luav ma la thoj, thav voob xav loj yiaj, thav nab iam li, thav npawb hais kiam phom duaj khov khuav leb nyaj tim phim nooj, hais kiam pem cauj phaj npwj faiv xaiv, hais kiam pem cauj phaj npwj faiv nyeeb, mi thab phas Vaj Xooj, thav nab xiaj vaaj cooj yej, thav tooj xooj. Hmo no peb tuaj mus noj tshoob na. Noj yawm txiv Ntsuab Vaj nkawd tus ntxhais Iab Oo tshoob thiab tus kwv Vaj Lauj rooj tshoob nyob rau pem Xav Vas no na, nyob rau Mees Khaej, nyob ntawm Phav Thaj Khas Eej Fab na. Neeg coob tiag tiag, tsis muaj chaw nres tsheb li hmo no. Tsheb puv nkaus lub twg no, sab nrad los puv nkaus ib yam na. Neeg coob tshaj plaws txhua txhua rooj na. Tej rooj tuaj tseem muaj qhov chaw vaj tsheb na. Hmo no ces tsheb ces puv nkaus no, coob tiag tiag. Tseem tshuav ib co twb tuaj tsis tau tas na. Muaj chaw nres tsheb li rooj tshoob no. Noj lub caij no lub caij sawv daws noj tshoob tag, sawv daws nqhis tshoob tag zog na. Ces neeg tuaj coob coob, txawj coob tiag tiag. Coob na. Coob mus na. Coj nej mus saib hauv na. Mus hauv mas thaij rau nej saib ntxiv na yom. Cov kwv tij neej tsa nyob pawg lug ntawm no tso. Pawg lug no na, tau tub tau ntxhais, tau vauv, tej nkauj nyab qhov no. Pawg lug na. Tau tub tau vauv na. Coob tas tas. Nyab nrog vauv na. Nyob zoo sawv daws. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo sawv daws. Pab tim no pab neeg ej phab ej na. Lom zem kawg na cov pab no pab qhab naj. Lawv qhov thib lawm.